Bien, yo también quiero saludar a todos y les damos la bienvenida. Nos alegramos mucho por la presencia de cada uno de ustedes y bueno, lo dejo a él, que se presente también, diga algo y después empezamos. Ich möchte alle ganz herzlich begrüßen. Quiero saludar a todos cordialmente. Ich bin ja eigentlich schon vorgestellt worden. Ya he sido presentado. Aber vielleicht noch etwas dazu. Ich bin verheiratet. Wir haben añadirle algo más. 6 Kinder. Soy casado, tengo 6 hijos. Und meine jüngste Tochter, die ist mit mir gekommen. Y mi hija más joven me está acompañando. Ja, und ich denke. Danke. Und ich denke, am besten werdet ihr mich jetzt durch diese erste Vorlesung kennenlernen. Y pienso que lo mejor es que me conozcan a través de esta primera charla. Wir wollen zusammen das Thema behandeln, die Bibel und die Wissenschaft. Vamos a tratar juntos el tema la Biblia y la ciencia. Wir fragen uns, hat die Wissenschaft Verspätung? Nos preguntamos, ¿se atrasó la ciencia? Und ich werde 30 Beispiele bringen, um zu zeigen, jawohl. Y les voy a demostrar con 30 ejemplos que sí, la ciencia se ha atrasado. Zu Beginn einfach ein paar grundsätzliche Überlegungen. Como introducción vamos a decir algunas cosas básicas. Zuerst wollen wir uns fragen, was ist Wissenschaft und dann, was ist die Bibel? Und dann gehen wir richtig ins Thema hinein. En primer lugar vamos a presentar lo que es la ciencia y qué es la Biblia y luego nos introduciremos de todo en el tema. Ich habe hier eine ganz einfache Definition von Wissenschaft. Tenemos acá una breve y concisa definición de ciencia. La ciencia es el esfuerzo humano para observar y explorar sistemáticamente la naturaleza. Sus resultados son siempre momentáneos y limitados. Es ist so, dass die Bibel uns eigentlich ermutigt, Wissenschaft zu betreiben. La Biblia nos anima a estudiar la ciencia. In Psalm 111, Vers 2 lesen wir: En el Salmo 111, versículo 2 dice: Grandes son las obras de Jehová, buscadas de todos los que las quieren. Also, wir sollen die Werke Gottes in der Natur studieren. Se nos anima a estudiar las obras de Dios en la naturaleza. Und dadurch werden wir Gottes Größe und Weisheit erkennen. A través de ello reconoceremos la grandeza y la sabiduría de Dios. Aber eben, wir müssen wissen, unsere Forschungsarbeit in der Natur ist immer limitiert. Pero tenemos que saber también que todo nuestro estudio siempre en la naturaleza siempre va a ser limitado. Die alten Römer sagten, errare humanum est. Los antiguos romanos decían errare, Humanum est. bueno eso, Irren ist menschlich. equivocarse es humano. Was ist die Bibel? ¿Qué es la Biblia? Was sagt die Bibel über sich selbst? ¿Qué dice la Biblia de sí mismo? In 2. Timotheus 3, Vers 16 haben wir einen ganz wichtigen Vers zur Inspiration der Bibel. En 2 Timoteo 3:16 tenemos un versículo trascendental respecto a la inspiración de la Biblia. Toda la escritura es inspirada por Dios. Warum heißt es hier alle Schrift? ¿Por qué dice toda la escritura? Zuerst in Vers 14 spricht Paulus über die Bibel, die Timotheus von Jugend auf kannte. Allí en el versículo 14, en ese contexto, Pablo habla de la Biblia que Timoteo conocía en ese momento. Timotheus war jüdisch. Timoteo era judío. Wuchs mit dem Alten Testament auf. Él se crió con el Antiguo Testamento. Aber dann in Vers 15 sagt Paulus, dass wisse, von welchen Personen gelernt hat. Pero luego en el versículo 15 nos reseña de qué personas él aprendió. Das war zum Beispiel Paulus. Esto fue Pablo, por ejemplo. Und andere. Y otros. Also da geht es die neutestamentliche Offenbarung. Y ahí se trata de la revelación del Nuevo Testamento. Und dann kommt Vers 16. Y luego sigue el versículo 16. Alle Schrift
toda la Escritura, Das heißt, das, was du von Jugend an aus dem Alten Testament kennst o sea, todo lo que conoces desde tu juventud del Antiguo Testamento, und das, was du gelernt hast, was nun neutestamentliche Offenbarung ist. y también lo que has aprendido del Nuevo Testamento, que es ahora la inspiración nueva. Alles ist inspiriert. Todo es inspirado. Der griechische Ausdruck übersetzt hier mit inspirata por Dios, La expresión griega, traducida inspirada por Dios, heißt wörtlich von Gott gehaucht. significa literalmente soplado por Dios. Wenn ich spreche, jetzt, Si estoy hablando, por ejemplo ahora, brauche ich den Hauch, der durch den Atemkanal zwischen Zunge und Zähne rausgeht. necesito el aliento que sale entre mi lengua y dientes. Ohne diesen Hauch ist die Kommunikation gar nicht möglich. Sin ese aliento, la comunicación es imposible. Und wenn es hier heißt, dass die Bibel eben von Gott gehaucht ist, Si acá dice que la Biblia es inspirada por Dios o soplada por Dios, dann bedeutet dies, dass die Bibel Gottes direkte Rede ist an uns. entonces significa que la Biblia es el hablar directo de Dios a nosotros. Und dieser Ausdruck geht weiter, als wenn man sagen würde, die Bibelschreiber waren inspiriert. Y esa expresión va mucho más allá de decir que los escritores eran inspirados. Da könnte immer noch jemand sagen, aber vielleicht haben die Bibelschreiber auch noch ihre eigenen Ideen hineingebracht. Entonces alguien podría decir con razón, bueno, entonces los escritores de la Biblia transmitieron también parte de sus ideas. 2. Petrus 1,21 sagt, dass die Bibelschreiber inspiriert waren. Segunda Pedro 2:21 dice que los escritores eran inspirados, Aber dieser Vers geht darüber hinaus. pero este versículo va mucho más allá de esto, Denn es heißt hier, die Schrift ist inspiriert. porque acá dice que las escrituras son inspiradas. Also die Schrift ist das Endergebnis. En otras palabras, la escritura es el resultado de esa inspiración. Und das ist Gottes direkte Rede. Y este es el hablar directo de parte de Dios. Und so stellt sich die Bibel vor als das Wort Gottes, Y así la Biblia se nos presenta como la palabra de Dios, vollständig und ohne Irrtum. completa e inerrante. Und das in allen Gebieten. Y esto en todas las áreas. Auch wenn die Bibel spricht über Natur und Geschichte. También cuando la Biblia habla de la naturaleza y de la historia. Es gibt Leute, die sagen, die Bibel ist doch kein Geschichtsbuch. Algunos dicen, la Biblia no es un libro histórico. Die Bibel ist doch kein Naturwissenschaftsbuch. La Biblia no es un libro de ciencia, de naturaleza. Nein, das erste Ziel der Bibel ist nicht, uns Naturwissenschaft beizubringen. No, no es el primer objetivo de la Biblia transmitirnos la ciencia. Aber wenn Gott über Naturwissenschaft spricht, dann ist es immer korrekt. Pero cuando Dios habla acerca de la ciencia, siempre va a ser correcta. Nun wollen wir durch verschiedene Gebiete hindurchgehen und sehen, ob die Wissenschaft Verspätung hat. Entonces vamos a pasar a través de diferentes áreas y ver si la ciencia sufrió un retraso o tiene un retraso. Wir beginnen mit Astronomie Vamos a empezar con la astronomía. und der erste Punkt heißt, die Sterne sind unzählbar. El primer punto es que las estrellas son incontables. In Jeremia 33,22 lesen wir, En Jeremías 33:22 dice, como no puede ser contado el ejército del cielo. das wurde geschrieben 600 vor Christus. Esto fue escrito más o menos 600 antes de Cristo. Nun, wie viele Sterne können wir sehen mit unseren Augen? Ahora, ¿cuántas estrellas podemos ver con esos ojos? Von Argentinien aus ist es möglich, etwa 3000 Sterne zu sehen. Desde la Argentina más o menos se podría estar viendo unas 3000 estrellas. Aber ich komme von der nördlichen Hemisphäre, Pero yo vengo del hemisferio del norte, also von der Schweiz aus oder von New York aus kann man auch etwa 3000 Sterne sehen. entonces desde Suiza o desde Nueva York uno puede ver alrededor de 3000 estrellas también. Aber es sind nicht die gleichen Sterne wie hier. Pero no son las mismas que vemos acá. Also darum ungefähr 2 mal 3000 Sterne. Entonces más o menos 2 veces 3000. Man hat sie eingeteilt in 6 Helligkeitsgraden, von 1 bis 6. Se lo ha dividido en grados de luminosidad de 1 al 6. Also, in der Antike, in der Zeit von Jeremia,
En la antigüedad, en el tiempo de Jeremías, war dieser Bibelvers eigentlich ein Problem. este versículo en realidad era un problema. Man kann die Sterne nicht zählen. Las estrellas no se pueden contar. Aber man hätte jeden Abend, wenn es klar war, ohne Wolken, Pero cada noche cuando estaba claro, sin nubes, zählen können 2950, 2951, podría contarse 2950, 2951, ungefähr 3000. alrededor de 3000. Die Bibel ist nicht richtig. La Biblia no es cierta entonces. Aber der erste Mensch, der mit einem Fernrohr die Sterne angeschaut hat, das war Galileo Galilei. Pero el primero que miró las estrellas a través de un telescopio fue Galileo Galilei. Das war 1610. Esto fue en 1610. Und er sagt, nein, nicht 3000, etwa 30.000. Él dijo, no, no solo 3000, sino 30.000. Und dann wurden die Teleskope immer noch besser. Entonces de ahí en más los telescopios se desarrollaron, se hacían mejores. Der Astronom Schönfeld hat im 19. Jahrhundert eine Liste gemacht. Y el astrónomo Schönfeld en 1862 hizo una lista Mit etwa 324.000 Sternen. alrededor de 324.000 estrellas. Und kurz darauf hat er nochmals 100.000 Sterne dazu in den Katalog gesetzt. Poco tiempo después le tuvo que añadir 100.000 estrellas más a su catálogo. Heute sind wir so weit, dass wir sagen, sind ungefähr 10 hoch 22 Sterne. Hoy más o menos podemos decir que hay alrededor de 10 a la 22 estrellas. Man schätzt nämlich die Zahl der Galaxien auf etwa 100 Milliarden. Se calcula que las galaxias son alrededor de 100 millones. Und jede Galaxie besteht durchschnittlich aus etwa 100 Milliarden Sternen. Y cada galaxia también contiene la misma cantidad de estrellas. Also 100 Milliarden mal 100 Milliarden, das sind ungefähr 10 hoch 22. O sea, 100 no son billones. 100 millones por 100 billones son alrededor de 10 a la 22 estrellas. Also eine 1 mit 22 Nullen. O sea, un 1 con 22 ceros. Also es ist klar, die Bibel hat recht gehabt. En otras palabras, la Biblia tenía la razón. Aber es ist erst im 20. Jahrhundert klar geworden. Pero esto recién se llegó a clarificar en el siglo XX. Zweiter Punkt, die Plejaden sind gebunden. Las Pléyadas están combinadas, el segundo punto. In Hiob 38, 31 lesen wir, En Job 38:31 leemos: ¿Podrás tú atar los lazos de las Pléyadas o desatar las ligaduras de Orión? Nun, das Buch Hiob erzählt eine Geschichte aus dem 3. Jahrtausend vor Christus. Ustedes saben que el libro de Job nos cuenta una historia alrededor del tercer milenio antes de Cristo. Nach der Sintflut, vor Abraham. Después del diluvio, antes de Abraham. Und es ist so, dass die meisten Sternbilder nur von der Erde aus etwas miteinander zu tun haben. Die einzelnen Sterne. Las diferentes figuras solo de la Tierra tienen alguna forma. Denn im Weltraum sind diese Sterne völlig versetzt und haben gar nichts miteinander zu tun. Porque en el universo están completamente descolocadas y no tienen nada que ver una con la otra. In der Astronomie zählt man heute etwa 88 Sternbilder. En la astronomía se cuentan alrededor de 88 figuras. Übrigens nur 12 haben etwas mit Astrologie zu tun. Y de estas solo 12 tienen que ver con astrología. Also die meisten haben mit Astrologie gar nichts zu tun. La mayoría no tiene nada que ver con la astrología. Auch die Plejaden nicht. Tampoco las Pléyadas. Aber die Plejaden gehören zu den ganz wenigen, wo die Sterne wirklich direkt miteinander im Weltall verbunden sind. Pero las Pléyadas es de las pocas donde las estrellas realmente tienen que ver una con la otra. Die Sterne der Plejaden sind durch die Schwerkraft direkt miteinander verbunden und sie fliegen im Weltall in die gleiche Richtung. A través de la gravedad están unidas y vuelan a través del universo juntas. Aber es sind von Auge sieht man etwa 6 bis 9 Sterne. Pero a simple vista solo se ven 6 a 8 estrellas.
aber mit dem Fernrohr sind es weit über 1000 Sterne, die zusammengebunden sind. Pero a través de un telescopio uno puede observar que son más de 1000 estrellas que están unidas. Und kommen wir zu Punkt 3, der Orion löst sich, der Gürtel löst sich. El tercer punto, el Orión, el cinturón del Orión se está desatando. Wir sehen hier das Sternbild Ahí vemos la figura. und mit Fantasie stellt man sich vor, das ist ein Held, der sich so mit Händen und Füßen ausstreckt. Uno con un poco de fantasía se puede imaginar como un héroe que con las piernas separadas y los brazos extendidos. Das sind diese 4 Trapezsterne in den Ecken. Esos son las 4 estrellas en forma de trapezoidal en las puntas. Aber dann sieht man dazwischen einen Gürtel mit 3 Sternen. Pero en el centro se ve como un cinturón con 3 estrellas. Die sind sehr nahe beieinander Están muy unidas, und man kann das von Auge nicht sehen. pero eso no se puede ver a simple vista. Aber heute kann man das messen, diese Sterne fliegen auseinander. Pero hoy en día esto se puede medir que las estrellas se están separando. Esas 3 estrellas se están separando. Der Gürtel löst sich. El cinturón se está desintegrando. Und die Frage in Hiob ist genau korrekt. Kannst du die Plejaden zusammenbinden? Y justamente la pregunta en Job es, ¿podrás tú atar los lazos de las Pléyades Und kannst du den Orion lösen? o desatarás las ligaduras del Orión? Übrigens, die Plejaden sind sehr nahe positioniert von dem Orion. También las Pléyades están muy cercanas a las de Orión, Aber eben natürlich auf der nördlichen Hemisphäre. pero en el hemisferio norte. Jetzt gehen wir ins Gebiet der Physik. Ahora vamos al segundo, la siguiente área, que es la física. Und zuerst schauen wir uns das Thema an, die Kernspaltung. En primer lugar vamos a hablar de la fusión nuclear. Das sollte nicht Fusion sein, das sollte Fisión. Fisión. Ja. Fisión. Ja. In 2. Petrus 3, Vers 10 lesen wir: En 2 Pedro 3, 10 dice, pero el día del Señor vendrá como ladrón en la noche, en el cual los cielos pasarán con gran estruendo, y los elementos ardiendo serán deshechos, y la tierra y las obras que en ella hay serán quemadas, esperando y apresurando para la venida del día de Dios, en el cual los cielos encendiéndose serán deshechos, y los elementos siendo quemados se fundirán. Hier spricht Petrus über den Tag des Herrn. Acá Pedro está hablando del día del Señor. Der Tag des Herrn wird kommen mit der großen Drangsal und dem Erscheinen des Herrn Jesus. El día del Señor vendrá con la gran tribulación y la venida del Señor en gloria. Dieser Tag dauert das ganze 1000-jährige Reich durch. Este día se extiende hasta el final del milenio. Und dann, immer noch am Tag des Herrn, wird dieses Universum von Gott aufgelöst werden. Y luego, aún estando en ese día del Señor, el universo se consumirá, se desintegrará. Nun, Petrus sagt, die Elemente werden dann aufgelöst werden. Pedro dice que los elementos serán deshechos. Und das wird geschehen mit Lärm und mit Feuer. Esto sucederá con un gran ruido y fuego. Nun, die alten griechischen Philosophen wussten schon, dass die Materie aus Atomen aufgebaut ist. Ya los filósofos griegos antiguos sabían que la materia está formada por átomos. Und sie nannten diese Teilchen, Elemente, Toatomon. Y ellos nombraban a esos pequeños elementos átomos, Das heißt das Unteilbare. o sea, lo indivisible. Es ist ein falsches Wort. En realidad es una palabra equivocada, Denn die Physik des 20. Jahrhunderts hat herausgefunden, man kann sie spalten. porque la física del siglo XX ha demostrado que se puede fisionar o separar. Aber dann gibt es Feuer. Pero luego, si sucede eso, hay fuego. Die gebundene Energie wird aufgelöst, Y wird freigesetzt. la energía acumulada se libera. Nun, Petrus benutzt nicht dieses falsche Wort Atom, Toatomon. Pedro no utiliza esa palabra equivocada de átomon. Es gab im Altgriechischen ein anderes Wort,
En el griego antiguo existía otra palabra das einfach bedeutet grundlegendes Element der Materie, que simplemente significa un elemento básico de la materia, Stoicheion. stoicheion. Wir kennen das vielleicht von Stöchiometrie. Das ist die Lehre, wie man die Atome zusammensetzt. La stoichiometría significa cómo se unen los diferentes átomos. Und jedes Mal, wenn wir sprechen über Atome, Y cada vez que hablamos de átomos, sagen wir etwas Falsches. en realidad estamos hablando de algo que es erróneo. Denn das heißt das Unteilbare und wir wissen, es ist teilbar. Porque estamos diciendo lo indivisible y de hecho se puede dividir. Aber die Bibel sagt, vor 2000 Jahren, die Elemente können aufgelöst werden. Pero la Biblia hace 2000 años dice que los elementos sí pueden ser disueltos. Woher wusste dieser ehemalige Fischer aus Galiläa diese Dinge? ¿De dónde pudo haber sabido este pescador de antaño de Galilea estas cosas? Und das 2000 Jahre bevor ein anderer Jude, Albert Einstein, kam. Y esto 2000 años antes que apareciera otro judío llamado Albert Einstein. Das ist Inspiration. Eso es inspiración. 5. Punkt, Quinto punto, die Verschmelzung der Atome. la, Nicht die Spaltung, sondern die Fusion. sí, la fusión de los átomos. Es ist möglich, Energie zu bekommen, indem man Atome spaltet. Se puede obtener energía en el hecho de separar los átomos, dividir los átomos, Aber man kann auch durch die Verschmelzung der Kerne kann man Energie gewinnen. pero al unir los núcleos también se puede lograr energía. Man denkt, dass die Sonne die Energie auf diese Weise produziert. Se piensa que el Sol logra su energía a través de este método. Nun, unser Text sagt nicht nur, die Elemente werden aufgelöst, sondern auch die Elemente verschmelzen sich, se fundirán. Nuestro texto no solo dice que serán desechos, sino que también se fundirán. Und hier haben wir im Griechischen das Wort tekomai, das heißt wirklich fundieren. Y en el griego acá tenemos la palabra tekomai, que justamente significa fundir. Also sind zwei Dinge, die hier ausgesagt werden, die erst die Physik des 20. Jahrhunderts entdeckt hat. Y acá estamos nombrando dos cosas que recién la física del siglo XX ha descubierto. 6. Punkt, die Bewegung des Lichts. Sexto punto, el movimiento de la luz. Wieder in Hiob Otra vez en Job lesen wir, 38:24. ¿Por qué camino se reparte la luz? Bis ins 17. Jahrhundert meinte man in der Wissenschaft, Licht ist ein Zustand. Hasta el siglo XVII se pensaba que la luz es un estado, Bewegt sich nicht. no se mueve, Wie Finsternis. así como las tinieblas. Finsternis ist nichts. Las tinieblas no es nada, Es ist einfach Abwesenheit von Licht. es la ausencia de luz. Und erst Sir Isaac Newton hat im 18. Jahrhundert entdeckt, dass sich das Licht bewegt. Recién Isaac Newton descubrió en el siglo XVIII que la luz se mueve. Hat es beschrieben als Abfolge von kleinen Teilchen. Él lo describió como una sucesión de pequeñas partículas. In seiner Zeit hat Christian Huygens das Licht beschrieben als eine Welle, die sich im Raum ausbreitet. En su tiempo, Christian Huygens describió como la luz como una onda que se expande. Heute wissen wir, das Licht bewegt sich mit 300.000 Kilometer pro Sekunde. Hoy día sabemos que la luz se mueve a la velocidad de 300.000 kilómetros por segundo. Circa 7 Mal pro Sekunde um die Erde herum. Para que tengan una idea, 7 veces gira alrededor de la Tierra en un segundo. Nun, weil das Licht so schnell ist, habe ich den Eindruck, sobald man Licht einschaltet, es ist sofort da, es bewegt sich gar nicht. Es ist einfach da. Como la luz es tan rápida, nosotros tenemos la impresión de que ya está, o sea, en realidad no se mueve, porque apenas prendemos la luz, ya está. Aber in dem alten Buch Hiob sagt Gott, kennst du den Weg, auf dem sich das Licht verbreitet? Pero en el antiguo libro de Job dice, ¿conoces el camino por el que se reparte la luz? Nun werden wir etwas sehen im Zusammenhang mit Erdwissenschaft.
Y vamos a ver algo relacionado con las ciencias, geociencias. Die Erde ist aufgehängt über dem Nichts. La tierra está colgada de la nada. So lesen wir es in Hiob 26,7. Así lo leemos en Job 26:7. Él, o sea Dios, cuelga la tierra sobre la nada, sobre nada. Die alten Babylonier dachten, die Erde ist wie ein Schiff, das auf dem Wasser schwimmt. Los antiguos babilonios creían que la tierra era un barco que flotaba arriba del agua. Die alten Hindus haben gelehrt, die Erde ist eine Scheibe, getragen von Elefanten, die auf einer Schildkröte im Meer stehen. Los antiguos hindúes creían que la tierra era un disco cargado por elefantes, los cuales estaban parados sobre la coraza de una tortuga. Aber es war Kopernikus, der als erster 1553 beweisen konnte, dass die Erde eben frei im Raum hängt. Pero recién en 1553 Copérnico pudo probar que la tierra realmente colgaba libre en el espacio. Und Isaac Newton dann im 17. Jahrhundert konnte zeigen, dass die Erde durch die Schwerkraft der Sonne gehalten wird. Y recién en el siglo XVII Isaac Newton pudo comprobar que la Tierra es atraída por la ley de la gravedad del Sol. Achter Punkt, die Erdkugel. En octavo lugar, el globo terráqueo. In Jesaja 40,22 lesen wir: En Isaías 40:22 leemos: Él está sentado sobre el círculo de la tierra. Nun, das Wort hier übersetzt mit Circulo La palabra traducida como círculo en nuestras versiones, ist in Hebräisch Chuk. en hebreo es Chuk. Und das bekannte Lexikon von Benjamin Davidson, Analytical Hebrew and Chaldee Lexicon, Y en el léxico de Benjamin Davidson, erklärt Chuk als Kugel. explica Chuk como una bola. Und so können wir mit vollem Recht übersetzen, der da thront über der Kugel der Erde. Entonces podemos traducir perfectamente el que está sentado sobre la bola o el globo de la Tierra. Und die Chinesen haben geglaubt, die alten Chinesen, die Erde ist ein Quadrat. Los antiguos chinos creían que la Tierra era un cuadrado. Die alten Ägypter ein Rechteck, das hängt zusammen mit der Form ihres Reiches. Los antiguos egipcios creían que la Tierra era rectangular. Esto tiene que ver con su propio reino, que era rectangular, Entlang del Nil. a los dos lados del río Nilo. Und was die Babylonier und die Hindus gelehrt haben, wissen wir. Y lo que nos enseñaron los babilonios y los hindúes lo sabemos. Nun, Christoph Kolumbus konnte 1492 zeigen, dass die Erde wirklich rund ist. Y en 1492 Cristóbal Colón nos pudo probar que la Tierra realmente era redonda. Aber es war dann Fernando Magallanes, der wirklich durch die Weltumsegelung zeigen konnte, es ist eine Kugel. Pero recién Fernando Magallanes lo pudo demostrar dando vueltas en un barco alrededor de todo el globo. Wenn man in eine Richtung mit dem Schiff gehen kann und dann auf der anderen wieder zurückkommt, dann muss es eine Kugel sein. Si vamos en una dirección en un barco, en un globo, y salimos del otro lado, evidentemente estamos sobre un globo. Neunter Punkt, das Gewicht der Luft. Noveno punto, el peso del aire. Es war Evangelista Torricelli, Evangelista Torricelli, der im 17. Jahrhundert als Mathematiker, Physiker zeigen konnte, die Luft hat ein Gewicht. que en el siglo XVII pudo demostrar, siendo matemático, físico, que el aire tiene peso. Er ist nämlich der Erfinder des Barometers. Porque él es el inventor del barómetro. Aber bis in seine Zeit hat man gedacht, Luft ist nichts. Pero hasta su tiempo se pensaba que el aire no es nada. Luft hat absolut kein Gewicht. El aire simplemente no tiene peso. Aber in Hiob 28,25 lesen wir, Pero en Job 28:25 leemos al Dios, con ocasión de la creación, dar peso al viento. also,
Die Bibel hat es gelernt. Jahrtausende zuvor. Die Luft hat ein Gewicht. Entonces, la Biblia ya hace miles de años atrás demostraba e enseñaba que el aire tiene peso. Der Wind ist Luft, hat ein Gewicht. El viento es aire, tiene peso. 10. Punkt, der Wasserkreislauf. En décimo lugar, el ciclo del agua. Der weise König Salomo El sabio rey Salomón schrieb im 10. Jahrhundert vor Christus escribió en el 10º siglo antes de Cristo, in Prediger 1,7. en Eclesiastés 1:7, los ríos todos van al mar, y el mar no se llena. Al lugar de donde los ríos vinieran, allí vuelven para correr de nuevo. Die Flüsse auf der ganzen Welt bringen tagtäglich unglaubliche Mengen Wasser ins Meer. Todos los días, la gran cantidad de ríos a nivel mundial lleva una cantidad increíble de agua a los mares. Und warum werden die Ozeane nie voll? ¿Y por qué los océanos nunca se llenan? Das ist ja eine Tatsache. Esto es un hecho. Und hier wird erklärt, das Wasser geht immer wieder an den gleichen Ort zurück. Y acá se nos explica de una forma bien fácil, el agua siempre vuelve al mismo lugar. Und hier auf dieser Darstellung sehen wir, wie die Flüsse das Wasser ins Meer bringen. Y acá en esta representación vemos cómo los ríos llevan el agua al mar. Auch das Grundwasser führt das Wasser in Richtung Meer. También las aguas subterráneas son llevadas al mar. Aber tagtäglich werden ungeheure Mengen an Wasser durch die Sonne wieder verdunstet. Pero cada día, cantidades increíbles de agua son evaporadas. Und Por el dadurch Sol. werden Wolken gebildet. Luego se forman las nubes. Und die Winde bringen diese Wolken wieder aufs Festland. Y los vientos llevan estas nubes a tierra firme. Und sie regnen das Wasser wieder aus und so bringen die Flüsse dasselbe Wasser wieder ins Meer. Y luego cae en forma de precipitaciones diferentes. Y los ríos otra vez llevan esta agua, la misma agua a los océanos. Aber dieser Zyklus wurde erst wissenschaftlich entdeckt von Pierre Perrault und Edmond Mariotte im 17. Jahrhundert. Pero este ciclo recién fue descubierto por Pierre Perrault y Edmond Mariotte en el siglo XVII. Und Edmund Halley, 1656 bis 1742, Y Edmund Halley en el 1656 a 1742 konnte sogar zeigen, es besteht ein Gleichgewicht. comprueba que hay un equilibrio en esa precipitación y la evaporación. Also das verdunstete Wasser entspricht der Menge des Wassers, das hineingeführt O wird. sea, la cantidad de precipitación es la misma que la que se evapora. Das ist eine wunderbare Einrichtung. Es un sistema extraordinario. Aber die Bibel beschreibt noch mehr Details dieses Kreislaufs. So lesen wir in Psalm 135,7. Pero la Biblia nos describe más acerca de este ciclo del agua. En Salmo 135:7 dice, hace subir las nubes. Und dann Hiob 36, Y Job 27. 36:27, Él atrae las gotas de las aguas al transformarse el vapor en lluvia, la cual destila las nubes, goteando en abundancia sobre los hombres. Also jeder Aspekt des Kreislaufs wird in der Bibel beschrieben. Cada aspecto, cada parte de este ciclo del agua se nos es descrito en la Biblia. Und noch Prediger 11, Vers 3. Y para concluir, en Eclesiastés 11:3, si las nubes fueran llenas de agua sobre la tierra, la derramarán. Wir kommen zum Kreislauf des Windes. Llegamos al ciclo del viento. In diesem selben Buch schreibt Salomo in 1, Vers 6, En este mismo libro, en Eclesiastés 1:6, Salomón escribe, el viento tira hacia el sur y rodea al norte, va girando de continuo y a sus giros vuelve el viento de nuevo. George Hadley entdeckte das weltweite System der Passatwinde. George Hadley descubrió el sistema de los vientos Passat, de los vientos monzón. Er lebte 1685 bis 1768 Él vivió en 1685 al 1768. und er stellte fest, dass es zwischen dem 30. Breitengrad und dem Äquator Y él descubrió que entre el paralelo 30 y el Ecuador da gibt es einen Kreislauf existe un giro
una circulación, Und zwar so, dass die Luft wird nach Süden geführt de manera que el aire es llevado al sur, und dann wird sie dort erwärmt, Ahí hinaufgebracht ahí se calienta, sube und dann in der Höhe kommt sie wieder nach Norden. y en la altura vuelve otra vez al norte. Also es ist Nord-Süd-Richtung leicht geneigt. Está un poquito inclinado esa relación sur-norte. Und es gibt dann das Spiegelbild auf der südlichen Hemisphäre. Y lo mismo sucede en el hemisferio del sur, pero en forma de espejo. Und dann aber 30 weitere Grade wieder eine eigene solche Zelle und nochmals. Y 30 grados más abajo sucede exactamente lo mismo. Also im Ganzen 6 Mal, wie das hier dargestellt ist. Y eso a su vez, bueno, eso 6 veces, así como está representado en esta imagen. Aber nicht Ost-West, sondern Nord-Süd. Pero no de este a oeste, sino norte-sur. Und Salomo sagt ganz klar, es geht nach Süden, wendet sich nach Norden und kommt immer wieder zurück zu den Wendungen. Y Salomón justamente dice eso, que va hacia el sur, rodea el norte y va girando de continuo. 12. Punkt, 12º punto, die Meeresströme. las corrientes marinas. Das ist ein Beispiel für die Tatsache, wie ein Wissenschaftler, weil er die Bibel gelesen hat, das entdecken konnte. Y esto es una demostración de cómo científicos, por haber leído la Biblia, lo han descubierto. Matthew Fontaine Maury, Matthew Fontaine, Maury ist 1806 bis 73. 1806 a 1873, Er hat Jesaja 43, 16 gelesen él leyó Isaías 43, 16. und auch Psalm 8, Vers 8 También Salmo 8, versículo 8. gelesen. Ahí dice, así dice Jehová, el que abre camino en el mar y senda en las aguas impetuosas. Y Salmo 8:8, y los peces del mar y todo cuanto pasa por los senderos del mar. Er sagte sich, warum spricht die Bibel über einen Weg im Meer? Él se preguntó, ¿por qué la Biblia habla de un sendero, de un camino en el mar? Es gibt doch dort keine Autobahn. Allí no hay autopistas. Und er fragte sich, irgendetwas muss in dem Meer sein, das diesem Begriff der Wege entspricht. Entonces él se empezó a imaginar, dijo, seguro que tiene que haber algo que tenga que ver con esas expresiones bíblicas. Und so hat er die Golfströme entdeckt. Y así descubrió esas corrientes marinas. Und wie wir hier sehen, die Golfströme bilden ein System in allen Ozeanen der Welt. Y como vemos en esta imagen, estas corrientes forman un sistema circulatorio en todos los océanos del mundo. Dadurch wird das Wasser frisch gehalten. Por medio de este sistema, el agua se mantiene fresca. Jeder, der einen Swimmingpool hat, weiß, Cada uno, el que tenga una pileta, sabe, es braucht eine Pumpe, da muss man das Wasser in den Keller runterpumpen und dann wieder rauf in den Swimmingpool, immer im Kreislauf. sabe que tiene necesidad de una bomba para hacer circular el agua hacia el fondo y hacia arriba. Das ist das Prinzip der Golfströme. Y justamente este es el principio de las corrientes marinas. Noch in Klammer möchte ich erklären, Entre paréntesis quiero decir, durch die Gezeitenwirkung des Mondes und der Sonne a través de las mareas, por implicancia de la luna y del sol, wird das Wasser umgewälzt bis auf den Meeresgrund. el agua es revuelta hasta el fondo del océano. Also die Golfströme in den oberen Gebieten, aber die Gezeiten runter bis auf den Grund. Las corrientes marinas más bien en la superficie, pero las mareas dan vuelta el agua hasta el fondo. Und wir wissen ja, dass diese Golfströme auch eine ganz große Rolle spielen für die Bewegung der Fische in den Ozeanen. Sabemos que estas corrientes también tienen una gran importancia para el movimiento de los peces en los océanos. Ich habe in Kanada, im St. Lawrence Stream, Walfische beobachtet. En Canadá pude observar a ballenas en el Golfo, St. Lawrence. St. Lawrence, Strom, ja. la corriente de San Lorenzo. Da gab es diese Beluga, die kommen ganz vom nördlichen Eis her. Las belugas vienen bien del norte, de la parte ártica,
Und die kommen also über Tausende von Kilometern und da spielen die Golfströme eine ganz wichtige Rolle für diese Fische, die riesige Wege machen von Tausenden von Kilometern. Y ellas recorren miles de kilómetros y justamente las corrientes marinas tienen una influencia muy importante en este recorrido. Ja, und David sagt in Psalm 8, Vers 8, Y David decía en el Salmo 8:8, y los peces del mar, todo cuanto pasa por los senderos del mar. also die Fische haben diese Wege. Entonces los peces tienen estos caminos. Wir sind eigentlich schon in Biologie angelandet, aber wir gehen jetzt ganz besonders auf die Biologie ein. Aunque ya entramos en parte en la biología, vamos a profundizar en ella. 13. Punkt, der Hase wiederkäut doch. 13.º punto, la liebre también rumia. In 3. Mose 11, Vers 4 und 6 lesen wir, Levítico 11, 4 y 6 dice, pero de todos los que rumian o tienen pezuña no comerás estos, asimismo la liebre porque rumia, pero no tiene pezuña la tendrás por inmunda. nur die Säugetiere sind für Juden koscher, die wiederkäuen und gespaltene Hufe haben. Solo los mamíferos que rumian y tienen las pezuñas partidas son puros o pueden comer. Aber hier wird erklärt, der Hase ist nicht koscher, Pero los conejos, las liebres, no son kosher, o sea, no son aptos para el consumo de los judíos. wiederkäut, aber hat natürlich nur Pfoten. Él rumia, pero no tiene las pezuñas partidas. Nun, da haben Menschen gespottet bis in unsere Zeit. Entonces ahí hubo gente que se burlaba Seht ihr, die Bibel ist falsch. hasta nuestro tiempo. Ven, la Biblia se equivoca. Ich weiß von einem Veterinärmediziner, Yo sé de un veterinario, der hat seinem gläubigen Vater gesagt, le dijo a su padre, creyente, weißt du, ich kann nicht glauben an das Evangelium, denn die Bibel sagt so falsche Dinge, der Hase wiederkäut, aber wir wissen, das ist nicht so. él le decía a su padre, yo no creo en la Biblia, no puedo creer, porque la Biblia tiene errores. Porque el conejo, según la Biblia, rumia, Und man pero kann, eso no es correcto. man kann jeden Tag einen Hasen oder ein Kaninchen, das ist ganz eng verwandt, schlachten Pero uno puede sacrificar un conejo, una liebre, und es kommt immer nur ein Magen raus, nicht Ja. 4, wie bei den Wiederkäuern. pero solo se descubrirá una panza, no 4 como en los animales que rumian. Für die Rinder, Schafe, Ziege. Entre los vacunos, las ovejas, las cabras. Und trotzdem sagt die Bibel, wiederkäut. Pero la Biblia dice que rumia. Aber erst im Jahr 1882 wurde diese spezielle Art von Wiederkäuen entdeckt. Pero recién en 1882 se descubrió una forma especial de rumiar. Und sie wurde dann in einer französischen Veterinärzeitschrift beschrieben. Entonces fue publicada en una revista francesa de veterinaria. Und das geht so, die Hasen fressen Y esto funciona de la siguiente forma. Los conejos, las liebres comen, und die Nahrung geht dann einmal durch den ganzen Körper durch. entonces el alimento pasa por todo el cuerpo, Aber dann kommt sie raus als kleine grüne Kügelchen. pero luego sale en pelotitas verdes. Und die Hasen fressen das normalerweise gar nicht direkt, wenn es rauskommt, wieder weg. Pero los conejos acostumbran a comer, apenas sale, comen esto otra vez. Und sie verdauen dann diese Nahrung noch ein zweites Mal. Entonces digieren ese alimento una segunda vez. Ihr Magen kann die Zellulose das erste Mal gar nicht aufsprengen vom Gras. En la primera vez ni siquiera puede partir la celulosa del pasto, lo que haya comido. Bei Gras ist die sehr, sehr hart. Porque en el pasto es muy dura la celulosa. Aber das zweite Mal geht es. Pero la segunda vez sí funciona. Und sie können Vitamin B herausholen Y así sacan vitamina B und noch andere Teile der Nahrung. y otras partes del alimento. Man hat den Versuch gemacht, man hat die Hasen daran gehindert, diese grünen Kügelchen zu fressen. Se ha hecho un experimento, o varios experimentos, haciendo que, o evitando que el conejo, la liebre, se comiera esas pelotitas verdes. Nach 3 Wochen sind sie tot. Después de 3 semanas están muertas. Also ihr müsst den Versuch nicht mehr machen zu Hause. O sea, no hagan el intento en casa.
Und warum hat man das nicht herausgefunden? Die Wissenschaft hat das verschlafen. Pero ¿por qué no lo descubrieron? La ciencia se durmió. Ja, wörtlich haben sie geschlafen. De verdad, se durmieron. Die Totalmente. Hasen, die Kaninchen machen das meistens nachts. Porque los conejos y las liebres generalmente esto, o sea, de comerse las pelotitas verdes, lo hacen de noche. Wann auch Leute mit weißen Kittel meistens schlafen. Donde las personas de túnicas blancas generalmente también duermen. Die Wissenschaft hat 3500 Jahre geschlafen. La ciencia durmió 3500 años. Ja, und jetzt können wir den Spieß drehen. Y ahora podemos dar vuelta la lanza. Ich habe es erlebt, eine Lehrerin von meinem ältesten Sohn, Yo le he experimentado una maestra de mi hijo mayor, die wollte den Schülern zeigen, wie falsch die Bibel ist. quiso demostrar cuán equivocada estaba la Biblia. Und sie hat gesagt, die Bibel sagt, der Hase wiederkommt. Por ejemplo, nombro este ejemplo, So falsch, ja. que el conejo rumia, y eso sería equivocado. Und dann habe ich meinem Sohn einen Artikel mitgegeben, der diese spezielle Art des Wiederkommens erklärt. Entonces le di un artículo a mi hijo que justamente explica esa forma rara de rumiar. Und dann hat sie nichts mehr gesagt. Ya no dijimos nada. Schade, nicht mal Entschuldigung. Lástima, ni siquiera pidió perdón o disculpas. 14. Punkt. Punto 14. Die Ameisen legen doch einen Wintervorrat an. Las hormigas sí hacen una provisión para el invierno. Die Wissenschaft hat gelehrt bis ins 19. Jahrhundert, die Ameisen haben keine Wintervorräte. Hasta el siglo XIX la ciencia enseñaba que las hormigas no tenían provisiones o no se buscaban provisiones para el invierno. Aber Salomo schreibt in Sprüche 6, Vers 6. Pero Salomón escribe en Proverbios 6, versículo 6, ve a la hormiga, oh perezoso, mira sus caminos y sé sabio, la cual no teniendo capitán, ni gobernador, ni señor, prepara en el verano su comida y recoge en el tiempo de la siega su mantenimiento. Perezoso, ¿hasta cuándo has de dormir? ¿Cuándo te levantarás de tu sueño? Und Agur ben Jaque schreibt in Sprüche 30, 25. Y Agur Ben Jaque. ben Jaque escribe en Proverbios 30, 25, las hormigas, por lo no fuerte, en el verano preparan su comida. Also die Bibel sagt zweimal, nicht nur einmal. La Biblia dice 2 veces, no solo una vez. Sie haben Wintervorräte. Ellas tienen o se preparan la comida para el invierno. Nun, es war J.T. Muggeridge und H. McCook, die erst 1880 diese Wintervorräte entdeckten. Recién en 1880, bueno, los personajes que aparecen escritos ahí, descubrieron estas provisiones. Und zwar sind diese Wintervorräte in den im Ameisenbau ganz tief unten im Boden drin. Esas provisiones se encuentran bien en el fondo del hormiguero. Übrigens, die Ameisenart in der Bibel ist wissenschaftlich Messorsenirufus. El tipo de hormigas es ese que recién nombró. Messorsenirufus. Bueno, eso. 15. Punkt. Punto 15. Wir haben schon die Hälfte. Ya llegamos a la mitad. Am Anfang ist es doch kein Männchen. En el comienzo no es una persona o un hombrecito. Im Psalm 39, Vers 16 spricht David über die Bildung des Menschen im Mutterleib. En el Salmo 139, David habla acerca de la formación del ser humano en el vientre materno. In der spanischen Übersetzung heißt es Embryon. En la traducción española dice embrión. Aber das hebräische Wort hier ist Golem. En hebreo, la palabra es golem. Und das heißt eigentlich ungeformte Masse. Nicht Ovillo, aber Masse unformada. Una masa no formada. Oder nicht entwickelte. Todavía no desarrollada. Und lesen wir den Vers so, also mein Knäuel, oder meine, ja, Knäuel. Leamos el versículo como sería en el hebreo.
mi masa no formada o todavía no desarrollada, vieron tus ojos y en tu libro estaban escritas todas aquellas cosas que fueron luego formadas sin faltar una de ellas. Nun, noch im 19. Jahrhundert hat man in der Medizin gesagt, Aún en el siglo XIX se decía en la medicina, der männliche Same, se decía que el esperma Samenzelle, sei ein ganz kleines Männchen. sería un pequeño hombrecito. Die Mikroskope waren noch nicht so gut. Los microscopios todavía no estaban tan buenos o tan desarrollados. Und man glaubte da ein Männchen zu sehen. Y se pensaba ver a un hombrecito allí. Und so glaubte man, dass bei der Zeugung ein ganz kleines Männchen in den Mutterleib kommt. Entonces se pensaba que en el momento de la concepción, en el vientre materno, entraba un pequeño hombrecito. Und das wächst so ungefähr 9 Monate, Y luego esto seguía creciendo durante 9 meses. bis das Männchen oder das Weibchen 50 cm lang ist. Entonces hasta que el hombrecito o la mujercita tuviera unos 50 centímetros. Und dann die Geburt. Y ahí el nacimiento. Aber David sagt vor 3000 Jahren, meine ungeformte Masse. Pero David hace 3000 años decía, mi masa no formada o aún desarrollada. Nun, heute wissen wir, dass die Samenzelle die Eizelle befruchtet. Sabemos hoy en día que el esperma fecunda el óvulo Und das nennt man die Zygote. y esto se llama el cigoto. Und dann habe ich die nächsten Schritt hier beschrieben. Y ahí el escrito, el siguiente paso, más o menos 36 horas después de la fecundación, comienza la división de células en el oviducto, la cual se realiza alrededor de 2 veces por día. Ja. Und so ist es wirklich am Anfang ein Knäuel, eine ungeformte Masse. Y así realmente es así como describe acá, una masa todavía no formada. Und dann mit der Zeit beginnen sich die verschiedenen Körperteile auszubilden. Pero luego con el tiempo se van desarrollando las diferentes partes del cuerpo. Genau so wie die Bibel das beschreibt. Exactamente así como lo describe la Biblia. Und David sagt, meine Lebenstage waren schon damals eingeschrieben in dein Buch. Y David dice, mis días ya estuvieron inscritos en el libro en ese momento. Man kann zeigen, dass Gott das Buch des Lebens führt seit Erschaffung der Welt. Con eso podemos demostrar que Dios está llevando el libro de la vida desde la creación. Und alle Menschen sind eingeschrieben, Y todas las personas están inscritas. weil Gott das Leben für jeden Menschen will. Pero porque Dios quiere la vida para todas las personas. Gott will, dass alle gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit kommen. Porque Él quiere que todos lleguen, que sean salvos y lleguen al conocimiento de la verdad. Aber wenn ein Mensch während seines Lebens die Gnadenzeit nicht ausnutzt, Pero cuando una persona, durante su estadía aquí en la tierra, en su vida, no aprovecha las oportunidades de la gracia de Dios, wenn sich nicht bekehrt, si no se convierte, wird aus diesem Buch ausgelöscht. entonces es borrado de este libro. Und darum spricht die Bibel an vielen Stellen über das Auslöschen aus dem Buch des Lebens. Por eso en muchos pasajes en la Biblia justamente se describe esto de borrar del libro de la vida. Und wenn einmal nach dem tausendjährigen Reich alle Ungläubigen vor dem großen weißen Thron erscheinen, Y luego, después del milenio, cuando todos inconversos tengan que comparecer frente al trono blanco de Dios, dann wird dort gesagt in Offenbarung 20, das Buch des Lebens wird geöffnet. y ahí dice en Apocalipsis 20 que el libro de la vida será abierto, Und jeder, der nicht geschrieben gefunden wird, wird in den Feuersee geworfen. y cada uno que no fue encontrado escrito en ese libro será lanzado en el lago de fuego. Gott braucht für sich kein Buch, Dios en realidad no necesitaría un libro para sí, aber er wird diesen Menschen deklarieren, pero les va a declarar a esas personas, euer Name steht nicht mehr drin. sus nombres no están inscritos. Gott hat alle eingeschrieben, Dios inscribió a todos, aber wenn jemand nicht mehr drin ist, ist es, weil er nicht gewollt hat. pero si ya su nombre no se encuentra más, entonces es porque no quiso. Jetzt kommen wir zum Punkt 16. Llegamos al punto 16. Die Beschneidung am 8. Tag. La circuncisión al octavo día. Gott hat in der Torah verlangt, dass alle Israeliten am 8. Tag beschnitten werden. Dios exigía que todos los israelitas fueran circuncidados al octavo día. Esto está en la Torah.
3. Mose 12, Vers 3. Levítico 12:3, y al octavo día se circuncidará al niño. Warum am 8. Tag? ¿Por qué al octavo día? Hätte ein Junge sich sagen können, ich beschneide meine Jungs, wenn sie 8 Jahre alt sind. Un judío podría haber dicho, yo lo voy a circuncidar a mis hijos cuando tengan 8 años, Wie das im Islam oft so gemacht wird. como se practica muchas veces en el Islam. Ich bin oft in Tadschikistan gewesen. Estuve muchas veces en Tadschikistan, no sé cómo se llama, ein islamisches Land. es un país islámico. Und dort ist das, so habe ich gelernt, so, Ahí se practica de esta forma. wenn der Junge vielleicht 10 Jahre alt ist, Cuando el hijo o el niño tenga más o menos 10 años, dann kommt die Großmutter das Küchenmesser entonces la abuela toma el cuchillo de la cocina und sie macht diese Arbeit. y realiza ese trabajo. Und diese armen kleinen Kinder, die wimmern eine ganze Woche, die können nicht mehr spielen. Y Das ist schrecklich. estos pobres chicos están como una semana llorando y no pueden jugar de dolor. Nun, heute haben wir die Erklärung für den 8. Tag. Hoy en día tenemos la explicación por qué el octavo día. Wenn Babys auf die Welt kommen, Cuando los bebés nacen, haben sie noch nicht genügend Gerinnungsstoff im Blut. todavía no tienen suficiente sustancia coagulante en su sangre. Das ist dieses Prothrombin. Se llama protrombina. Protrombina. Ja. Am 3. Tag hat der Mensch so 30% erst. El tercer día más o menos solo tiene el 30% de este coagulante. Und darum ist es sehr gefährlich, wenn man ein Baby nach der Geburt verletzt. Por eso es muy peligroso si el bebé apenas nace es lastimado, Es kann sterben, puede morir. weil die Wunde nicht mehr schnell genug geschlossen wird. Porque la herida no se cierra lo suficientemente rápido. Aber es geht an jeden Tag hinauf. Pero cada día esto va avanzando, va mejorando. Am 8. Tag ist es 110%. El octavo día tiene 110%. Und dann geht es am 9. Tag nochmals runter auf 100% und bleibt so für das Leben, beim gesunden Menschen. Y luego al noveno día baja al 100% y permanece así a lo largo de su vida en una persona sana. Das wurde entdeckt von Dr. Nathan Sancillo. Fue descubierto por el doctor Nathan Sancillo. Also der ideale Tag ist der 8. Tag. El día ideal entonces es el octavo día. Und das Gesetz sagt, am 8. Tag beschneiden. Y la ley decía circuncidarlo al octavo día. Nicht am 7., nicht No al séptimo, am 9. no al noveno, al octavo. Und es kommt noch was dazu. Y le quiero añadir algo más. In diesem Alter bleibt diese Operation nicht im Gedächtnis der Kinder. A esa altura de la vida, o sea, en esa edad, esa operación no queda en la memoria de los chicos. Also ich kann verstehen, wenn man mit 10 Jahren beschnitten wird und man hat dann einen Schaden, sobald man ein Küchenmesser sieht. Me puedo imaginar que si fue circuncidado a los 10 años, apenas ve el cuchillo de la cocina, llora. Kriegt man eine Phobie, ja. Si uno tiene fobia a los cuchillos de la cocina. Aber 8. Tag kein Problem. Pero el octavo día no hay problema. Aber, 17. Punkt, Punto 17. der Nutzen der Nutzen der Beschneidung. El beneficio de la circuncisión. Denn der Vers sagt, am 8. Tag soll man beschneiden. Porque dice que al octavo día hay que circuncidarlo. Nun, heute hat man durch Studien, medizinische Studien festgestellt, Hoy, a través de estudios de medicina, se ha descubierto jüdische Frauen haben etwa 8,5 Mal weniger Gebärmutterhalskrebs als nicht-jüdische Frauen. que las mujeres judías tienen hasta 8.5 veces menos cáncer de cuello de útero que otras. Und das hängt damit zusammen, die Vorhaut des Mannes Y esto tiene que ver con que el prepucio del hombre wirkt eigentlich wie ein Treibhaus. funciona como una especie de invernadero. Also es gibt eine gewisse Wärme und Feuchtigkeit. Hay calor y humedad.
Und da können verschiedene Bakterien und auch Viren sich gut entwickeln. En ese estado, diferentes bacterias y virus se pueden desarrollar fácilmente. Und darum können da auch HP-Viren sich gut entwickeln. Por eso los virus HP pueden desarrollarse mucho. Und diese HP-Viren, die lösen bei der Ehefrau, können bei der Ehefrau Gebärmutterhalskrebs auslösen. Y justamente esos son los virus que pueden ocasionar el cáncer del cuello uterino en la mujer. Und das wird natürlich durch die Beschneidung wird das ganz deutlich reduziert. Y eso a través de la circuncisión se reduce drásticamente. Und es ist auch so, dass jüdische Männer haben ganz signifikant weniger Krebs am Glied. Y también se comprueba que los hombres judíos tienen muchísimo menos cáncer en el miembro que otros. Also es ist wirklich ein Wunder, wie diese Gebote auch eine ganz praktische Bedeutung haben. Entonces vemos que realmente es un milagro como estos mandamientos también tienen un significado para la salud. Ja, Entonces hacemos una pequeña pausa. Vamos todos arriba que hay café y té y algo más.